una para grabar. ¿Para mandársela a tu papá o qué? No sé. Felipe. Ya, abuela. Apaga eso. Qué belleza, apaga eso. No, no, no. No, no. Eso apaga con agua. Vaya, la cara, o algo. No, por ahora nos quitamos. Por ahora nos quitamos. ¡Dale, gente! Lo más que puedas. ¡Chao! ¡Me alejo mucho! ¿Y por qué no grabamos? Eso es cuando se acaba la serie con el mundo. Loco. Los niños nunca juegan con candela. Yo no sé por qué le da esa idea. Si los niños, porque un niño puede causar un incendio, vea. Mire, vea. ¿Y dónde sacó usted la candela?